Maro no. Nau ke mato talai. Tātou talo. Lea tua mamanae. O e lava o le mata isau, me umalawa le langi ma le neila lo langi. O au fofuanga pa ia ma ngā ruenga mamana. Na e whaasisini na ai lau tangata na e whaia e lofa atusa pa ia. Na e loa ola mo lau fio mo lau finangalo. Le ngangana na whaafitai lea tua o lo mātu tamare ni tai au fau. O e tai manuia mai le soifua o lau Palemene i le nei tai au fau ma le nei aso fau. Vi ia lava lau fio mo lau anga le leita mai lau pule wha soifua. I le tele o tiu te mawhaiwa ma ngā ruenga lo ngālu lue ai. Le lava wa e tai manuia mai lo latu soifua i le nei aso fau. Ia ua lava mātou tiu te ma ngā ruenga e pēna te tofi mātou te ngālu lue ai. Whaafitai fwoi ta mai i le tāpua inga si o mātua tuno, mai lava i o na ao se i o na iu. Whaafitai lo alofa ma lo wanga le lei le li ie. Whaafitai fwoi nei tai ao, le fwoi tai ao mātua whero i ai manisi o au na sui whitwhilia. Ia o mātua mafuta le nei tai ao, sa mātua whaatari lava i lo finangalo. Lewa e tali whaaliali, ma wa o maia i la tau nei tai ao fau. Ia o le vi inga sili e fwoi pēr i a te oe le li ie. Wa te whaia pēr mea si te sili mo i mātou lo mātou ta mai. Mātou ta tālo le li ie. Ia whio mai a lua nganga pa ia. Ina se i taito rua ina lo mātou le atu o toa. A wao mātou tiute ma whaiwa le nei aso le li ie lo mātou ta mai. Whamanuia lau Palemene. Whamanuia fo le tapo inga si o mātou tuno. Mai lava i ona maunga te tele. Si eo o se o pito i titi le li ie. Whamanuia fo i sui o whitwhilia mo le nei aso. Mo i la tau le li e. Whamanuia fo i na i o mātou ainga, o wō ma au mea mai, o whaatasi mai, nei aso. I o lātou tiute ma whaiwa le li e. Whamanuia fo i, whaurulunga o mta ngā ruenga, wā lātou ngā ruenga whai. Ia ua lava le tautuaina o lo mālo le li e. E le ato o toa lava lau Palemene ta mai. Iai lava o mātou whale tonu, mo mātou le ato o toa te le li e. Ano mātou te talo, wha pare maia, mai wha mangalo lau Palemene. E ala lava ia Yesu Keriso lo mātou li mo lo mātou whaolo. Amene. O te whaasisi lātu, o toi amatalia nei tau manga le whono au whai tū la whono. Tosi wha maonia o le whiriwhilia. Tu sai mar whai upu whaasu mar wha, pui tasi, pui a, o le wha vai al malo tuto tasi o Samoa, tasi iwa o no o. Mai a inga o le whai upu varsu wha, pui lua tū la whono, o whai ngā pālota lua o ta siva. O au, tui maleri whano, wa le toa swalau vile lua. Ao le malo, ua tui nā tuai, nei le tusi wha maonia. O le whiriwhiria, o le o tā ua, o le suafa i nei, e a vea ma usufono o le Palemene o le malo tuto tasi o Samoa. Ala tau e sifo, a li le manu, moti, mo moe mausu, a lofa tu au. Tu inatu, lo nei lima i vailele, i nei aso luas furu a perila, lua o lua tasi. Sainia, tui maleli whano, vale toa, so ala vile lua, ao le malo. Tu sai mai a inga, o le whai upu valsu wha, pui lua, o le tūla whono, whai ngā pālota lua o ta siva. O au, tui maleli whano, vale toa, so ala vile lua, ao le malo, ua tui nā tuai nei le tusi wha maonia, o le whiriwhiria o le o tā ua lon suafa, i nei e a vea ma usufono o le Palemene o le malo tuto tasi o Samoa, e a mata mai la songa fua,
lua suluiva o Novema, lua o lua tasi, masui ai tus whaamaonia sainia i le aso lava lea. Whaanga se alii sa poa whengiai. Tuina atu, ilo nei lima i vailele, i le nei aso tolsfuru Novema, lua o lua tasi, sainia, tui mele li whano, wa le toa swala vile lua, ao le malo. Nei atu sai mai e ingon whai upu valsu wha, pui lua, pui pi, o tula whono whainga palota lua o ta siva. O au, tui mele li whano, wa le toa swala vile lua, ao le malo. Ua tuina atu ai nei le tuswha maonia, o le filifilia, o le sui tau vale nei a vea masu usufono wha popo, o le fono au fai tula fono, o le malo tuto tasi o Samoa, e tu sai ma le vaenga fasu fa, pui tasi a, pui pi, ma le fasu fa, pui tasi e, o le fa vai o le malo tuto tasi o Samoa, mai a mata fa maruina mai la so lulu, su tasi o me lua o lua, to mata nora leota, tu ina atu, lo nei lima i vailele, le nei aso, sfululua me, lua o lua, sainia, tu mele li whano, va le toa, so ala vile lua, ao le malo. Faatautoga, o usufono fou le Palemene. A o le iafi o mai usufono fou le Palemene, i luma lau mo le tautonga, o te vala au atu, i nei o tau tutulai, a o faitawina le tulafono le titi o ami o tau loa, fa Palemene. Tutulai me tu fio. Ne, na swift. Tulafono le titi o ami o tau loa, fa Palemene. Fa matalanga o fa moemoenga. O le matafa ioi patino, a usufono umo le Palemene, o le tausisia leo tulanga o pito i sili, o na maua lunga o winga tau aloa. E puipuia, ma whaatu mawina ai ma malu o le Palemene, ma whai ai tau mawhinga uma, e whaatu mawina ai ai inga au tū o le whawae. O ai inga au tū o tā ua o wha moe tu ina ai ta iala, i manitu langa i usufono ta itasi o le Palemene, e ta tau o na whaatino ai o latu tiute, ma matafa ioi, i se tūlanga to atasi po o le ao te lenga. O ai inga au tū, mua. Whamaoni i le tunuu, maona tangata. O usufono uma e te tau o tausisia, ma tā upo o le tautonga o le loto whamaoni, i taimi uma, ma tausia le mamalu, ma le alo ia o le malo tuto atasi o Samoa, ana whaalapat patonga, maona tangata. Lua, whaaloalo i tūlafono. E te tau i usufono uma, o na tausisia tūlafono o Samoa, ma puipuia ai inga au tū o lo i tutonu o le whawae. Tolu, whaaloalo i tangata uma. E te tau i usufono uma, o na whaaloalo i isi usufono. Tangata lau tele, ma ofisa mautofi o le malo, whapea foi ma le ngalua i tūlanga mamalu, whamaoni, le le whai tū au, e mese le ami o tonu i taimi uma. Whaatinonga le leo pure. E te tau i usufono uma, ona pupui a, whaatūlanga lato mta upu tō tino. Pupui pi, whao ngā so se whamtalanga, ma whamtalanga uma na maua mai i o lato tofi whare malo. Ma le si, whaatino ina o so se malosi, po o pule na maua mai i o lato tofi whare malo, mo na o le lei o tangata lau tele. Ma pe a whai tūlai mai o so se tūlanga tarwhia ngai, ma se tūlanga moni e white na ia. Pe o tūlanga tau tupe ale usufono lava ia. Tupe wha tūlafono po se ai ia ale usufono e ta tau na mana mia e wha sila ina atu ma le whaia o so se la sanga e ave ese ai sefte na inga po o le au wai atu i le nā whiutanga inga tau pisinisi. Mana onga whaapitoa mo minsta mai stangata o lo umia tofi wha malo, o usufono uma o lo umia tofi wha Palemene, o so se tu a inga o mana umia usta ia atu o toa, ai inga au tu e peon whamtalaina i lunga. Ma e le tau
I lalo sos tūlanga o na whaia o sos whai unga, po o tuina atu se malosi, o sos e tu ainga, po le alawa, e tu sai se mta upu, o le a maua e su usufono, sos e whao ponga, I ana meto tino, po se wha manuianga, whasalanga. O solia le nesu tulafono lai titi, o le a ono tango fia, e le komite o tūlanga alo ia, ma mio tau aloa, po e pei ono le a fuafuaina e le Palemene. Mo whaatinaina o tautonga o te wala awatu I usufono, na ia fio mai, I le laulau mo le whaatinaina o la o tautonga. La fio mai. Ia tau whionga ia whaitau tautonga ma tau rau suafa. Tautonga le loto wha maoni. O au. O whaasaunguina, male tatau wai, male whaamaoni, I o tiuti. E abe ai o se sui usufono le Palemene o Samoa. I e whasoa ni mai le atua I a tea. Ia, saino tu ano. Ia, a whio atu I tōna whanga. Ia, malo whawhitai, o leua mautu le vaenga taua. Ia, o tātou Palemene nei tai au. Ia, o tō mamana. Tūrei melau whionga Tamaita'i Palemene. Whawhitai lau whionga I le whangwhitalai mo la wanoa. Ia, tūlanga ise fo ili nei tai au. Mai whatalo whatu I le mamalu o le mauta I lau whionga I le whangwhitalai. Whapea I sui mamalu. Tainane le tapua inga ainga o wō ma au mea mai. A sui whaipule Tamaita'i ua Faatautoga ni tai au. Tātou whaatasi fo I ma le vaenga o le au whaingaluenga le malo. O lo whapeo na langolango I le ngaluenga le Palemene. Lau whionga le whangwhitalai. Sa o manatu e fia whaisina upu. Ona e tūlanga ese fo ili nei tai au. I le Faatautoga o whionga I Tamaita'i whaipule. Whionga I ali I malemanu. Le whionga I a whaanga se ali. Ia whapele sunga I a tomata. E au lava o na whao atu. Se upu e whaia ia o masui o la mauta. I le whiola o whionga I le whangwhitalai.
tainane le nofua tofi I tu malo o sui filifilia. Tātou te tofulangona le nganga whawhitai, ono ua taulau o le whaamoemoe, e whaatoa ma whaamaliaina le tulafono, e tusa ma sui filifilia mo le maota o Samoa. Ai maise le vaenga o lo tautalangia, le whaamautuina o sui Tamaita'i I te tonu o le mauta. O le tātou te iloa e le I whaingofie, le tauasa mai o nei sui. Ma uawea fo I le vaenga o le tulafono ua langalanga ai upu whai o le tunu. Ia ma whaalia fo I manatu o vaenga ese. Ai peitai. O le nganga lava ia o le tulafono. Ina ia whaamautinoa le leo o lea I tu vai o le tunu. I tu tonu o upu mai o te moli atu ai le whaamalo, ia tau fionga I Tamaita'i whaipule filifilia. Malo le tau atai, ia malo foi le onsa. A le ua tuta lo tau sa a fio maia, tala mai au, tātou ngā lulue whaatasi, a wā se manuia o le tātou watunu. Lau fionga I le whangwhitalai. O le tula I mai o Tamaita'i nei o le whiunga iari manu e le fau le mauta. Sa tula I mai o ia I le nofua inga taluai. Masa ia tau aveina fo I se tasi o tofi tāua I te tonu o le Palemene. O le avea lea mataitai fono. O le komiti o tupe. O le afio mai o whaanga se ali. Ma le sunga I ato mata. Ia e fau I lo tātou mauta. Ai maulunga le whaamoemoe. O le a whaaupopoina, le loto, ma le tāua o le whaitoa whaa, ma le whaiuta ale nei mauta. E tauala I le sao mai o tātou uso ua whaaupopo mai nei tai au. Lau whionga le whangwhitalai. O le lona lua ai le nei o no whainga. Ua whaonga ai, vaenga o le tulafono, e whaamautino ai, le iai o sui Tamaita'i tono le mauta le nei. I le nofua inga, po le paia inga sifuluono, na tūlai mai ai, I le sui Tamaita'i e tōtasi. E whionga ia whausa. O le nei nofua inga. O lea ua pale mai I le totolu. Ai ei lona tūlanga ese I le nofo inga le nei, I ai inga mo le tulafono o sui Tamaita'i. Ua tātou masani mai loa, le ai inga mo le whaamautino o le 10%. Ai le nofo inga le nei, le ua tauala mai le whiriwhiringa lo sunga I ato mata. Ua whaongai nai lesi vaenga o le tulafono. Ina ua noa le na foa o le itu malo o whale alupo. O lea sa tau aveina e le whionga I a leo tā, tima, le vai. O le aia inga I te tonu o le tulafono. A whapea ua lea mawhai ona toi sui tūlanga si Tamaita'i. I se na foa. O na whapea lea o na whaupopoina le sui Tamaita'i. Lea la ua whaatino le vaenga o le tulafono. I le paia inga le nei. La ua whionga le whangwhitalai. Ma le mamalu o le Palemene. Ia, o le tāua o le nei tai au. Ua atoa, ma whaamaliaina I ana foa o le tātou mauta. Tātou sāngai ane ia. Ua tuta mai le sā. O Tamaita'i o le tunu. Tātou walo atuia I le tātou ngāruenga. Ia manuia lo tō tofi. I o tau maua le anganga o le fia I lo tau wala awina. So I fua mai I manuia. O heonga whangwhitalai pe whanui noi atu pe mosa mātou awanoa e. Ia, se tūlai mai lau whionga le sutaitai le tuangai. Nā sa mātou upupupu e whanu whapire. Sau nanga matongo fie o pēi maota. Sau nanga la whionga le Palemene e.
Ia wā fo nei tai au, no se tai au ese fo nei. Ene malai te whau. Ma le maota o le atu nuu. Ia au te manatu la wa fionga le whongwhitalai ia. Le wa maea na e momori la palapa o malo. Maea fo ena e mori tai le pōpua e whatu le ngā e ma malo tū mau e peo whitalai ngari moto sa laia. Ia wae lupu monia. Ia e ta ulu funga o la au. Mauna namu e ta ape fo I whakpo aki. Ia wae fo lau le soifuanga le neiro to soifua maola. E pektai. Lofa malanga le leio le tua le ni tai au. Ia leo tatu le lepa I malai to toa. Malai o manino. E manatu lea ia. Le a whatinio tausara upo le ola le tupang fua. La tō nām tawhai o tausi. Ai fo le longono. Mauta fo I tauina ma. Tupua I longa le atunu I ona whalupe mo na whalangilangi. Ia manatu a leo mai au na whata oto e lau whionga le whungwhitalai au se ala ua o. Manatu lea la le toi a whea sa mātou ngana. Ai mātou te whatu lou. Pa ia fo I whawhainga malo. Ia le maota le nei. Lea ua tau au fia tātou maota. Ia ua atoa fo I pou o la unga. Nei tai au. Ia ana whapela sa mātou manatu. Ia ole a whatarolo ia pa ia whai Fonotaga ma pa ia apo ngata o Samoa. Ia na tūlanga whalupe ese. Ai mori atu le whaftai sau nanga matungu fie. Sau ngā wa se upu whamanuia ala whionga le Palemene. Manatu lea o lele ua. Ta ringa e fia longo maungo matautia ni tai au. Maro whaftai. Eo e. O lea fo ua tū le la o whanu le la alwa tele sa fo lau le loa al vasa. Si I fo iuta ua tauro na papa tū loto. Ia se lupe fo o le vate te sa o lo malie. A lea ua. Le tū pala. Le tū ele o tū lima tū la tū na. Nofa le tū ali ni tai au. Ma tō whapea lea. Ia, nofa ia le tua. Whamanuia le tua I tō tūlai mai. Whionga I Tamaita'i whaipule fōu an maota. Ia, maua sau tō launga. Maua sau tō whina ngalo. Na usau no le Palemene. Tā ua lo tō sao. A se whina ngalo Faatautoga. Wha leo ai lo tō whina ngalo I tōnu an maota mo whai o le malo. Whau ai lo tātou afa. Whau ai lo tātou sa. Ma afa iso tātou sa. A wale fo launga o Samoa. A wase manuia au I luma le tuno. Mātou tala. Ia. Whapena o nanga le lei le tua. E le mo whai na tu I titia tau o tinam Tamaita'i. No tau whalupenga. O tau o tamsa. O tau o le whengainga. A o fo I taimie. Lou ai do tātou fo launga ma sisi. Ia. O tau o le pahe ma le auli. Io e whawhoranga Samoa nei tai au. Ia lewa mori mawina. Ese fo I nei tai au ma le tūranga o iai. Ia tātou awele iuta. Tūranga uma peo ni taoto mai le whamasinonga. Ia tātou whailea mo tātou. Nei tai au. Tele taimi o tauasa mai. Whamalol finau. E ia le taino nunga malangonga sa le finau a o tau mo o tau. Ai finau mo Tamaita'i uma le tunu. Lea la ua mai whaaliali le tua nei tai au peo na saunoa le whionga whongwhitalai. Tai au nei e leo whaaliali le tua tūlanga o iai. Vi ia le tua. Ia vi ia lava o inu. Mai tō whamitalanga anga le leila tua nei aso. Maua le tō whaala o whionga whongwhitalai. Maua fōre tō whaala whionga Palemene ma lai tū la inga kāpeneta. Ia, whapena fōi nei tua bauta. Mai tō marolo atu. Le lofa o le tua. Ua whaamalo malele. Malo hoi tanoa I lau whionga le Palemene. Lau whionga te tai o le malo, te tai fo I leo le maota. O le whai o tari fo I tau le whionga le su te tai o le tua ngai. Ia o te tono o leo whetau I whola le nei tai au. Ua watu fo I whaamanuianga. A le maota o le Palemene le malo, ma le maota ato le Palemene I tō whionga. Ia o le whaamanuianga fo I nāna whoa.
o tō na sanga iane wale, tō tiutem tō whinga, ia tātou whamoe le tua me umo lewa whamanui atu, tātou Palemene, ia o tūranga alo ia nā o tātou sauninga, pion tātou ia nei tai au, ia ai, o le a watu se ufa wheloa i le mauta, o e na foa, i on whaoe fwoleo ngā ruenga le mauta. Ia, o le a te pao pe ia matangi, le fasal te pao na le si wasa, ua o lea, o folau malama, le ata nā fōl tai au. Ua na nati a paisina foi, le a au mamao, i le so ngātai ula, ina ua sola le nutu tai, e langa maunga tani malama o le tai au. I e foi manatu, e le tau a mia le vai folau, o le ua pale le o pea le arwha, e pea le upu, le unga po, ma le unga sa, ua pale fo i ngarutu, se ngā papa le tupu, e pea ftalainga i malai o te malosi. E tātou te iai whaatasi le nganga o whaftai le tua, e pea on tātou whaamua ai whane tanga i lona mamalu i le teimi o sola. Ina o ia te tala whamanuianga o le langi le nei tai au. Mwhai ei on tātou sirwhai, on tātou maota i lona anga le lei, ma le ori wo ia au mai. Whaftai wo ia tu loa pupua ngā, ma whainga tāo le ola nei. O ia whaatau ma mau fwoi ti ngā, ma maftianga o ngonga, o le ola nei ma ia te tātou. Ina ua ma leifua mai, le langi ma le soifua manuia le pa ia o le Palemene nei tai o fau. Fwoi pia ia vi inga ma tu mawatu ia te ia, wa wana o ia, e oru vi inga ma le mamalu malawa. O te rofo alofa atu, whatalofa atu pa ia o le Palemene nei tai au. Ne fio lau fionga le tai o le malo, lau fionga le Tamaita'i Palemia, fio lau fionga le sui Palemia, a fio tō fionga i minsta o le kapeneta, whapea foi a tō fionga i minsta lango. Fio lau fionga le sui tai le tuangai, meise sui mamalu uma o le Palemene, ma alor soi fua, ma le lange mama. Whatalofa atu foi pa ia maurunga o le tātua tunu, o mawhai o tātou whaatasi le mautafono o le Palemene nei tai au. E le tau mate, o le pa ia i a inga, o ma au mea mamae o fionga i usufono sa Faatautoga i le nei tai au. Le pa ia whalangia o i tu malo e fia, o pa ia le to e tau te pueina, o le pa ati e le solo i senga ngana. A mamalu fo e tu mau e o e whaavavau. E whaatalofa atu lau Palemene nei tai au. Whaamalofo lau lo tau soifua manuia, ma le langi e mama. E pa ia whaurulunga o tanga ruenga whala tonga tu maoti al malo, tato mafuta nei tai au. Malo soifua manuia. Whaatalofa atu fo e tapo inga lau fionga le mamalu le malo, ma lau masiofo, le suitofia ma lau whalitua, le whaamsina sili ma le mamalu al whaamsinonga, ua whaamalo soifua manuia i le nei tai au fou. Sa moe lau tapo inga, le a fua mai tum maunga whaitawina, sa ia pa ia se au pito i titi, o mamalu e le ai se vave na to ese. I le pa ia i ainga ma tama ma ainga, le usonga atu mua ma pule, i tu au ma la taua, ainga le tai ma le vaa o Fonotaga. Tapo inga mana la whainga ruenga wha uino le tala lei, ma tō te ofo alofa, ma wha talofa atu le nei tai au. Ua wha maa loro soifua manuia, i lo o tau langi e mama. Ia, tau lafo na whea se ngana an fōr, wha moe nei tai au, leo sao noa te tai malo, ma le tai le tua, sa sui tai le tua ngai, sa to mua nei tai au, wat wha to toina, ia sui fono, i elta to nunga na fōa, o se tai au na sao nia e le tua nei tai au. Se lava o tātou tatununga, ma fuafuanga, ma porkalame a le tua, i lo tō soifua ma so mātou wola. Te manatu foi. Sa iei ma tenga wha ngaso longa o le neim ta upu, peitai, na o le tua o lo iei le ato atoa ma le amia tonu. O na o ia foi tātou tsa iri iei le tali, o mafua iei le nei tai au, le ngangala vai o le fonftalai, i o tātou sa iri le loloto, i a fi ngota o le moana uri. O leo wa tali wha ali le tua, ia whaia lea mo i tātou, wha maa lole on sai, ma le wha pale. O pulava o ana whianga pa ia, o e wha tali mo le li,
e whaafauina I lātou. E whaalolo o lātou apa au e pe o aeto. E tau wheturi e le vai. E sāwa vari e sāonga le mū, a wae la vea I mai pia lava I ai le li. O pufo e masani ai tātou, ua talia le whaotanga le tua. A whaatu o le tangata, e te toi pa u. Ai a whaatu o le tua, e le ma whai e tangata o na whaato I laloina oe. Me lea, au tō whionga usufono sa whaatau tō nei tai au, ia, sanga iane ai o tai. Whao penga ina mai le langi la au tō tō wha, a wāl tātou tau tua wha awau mo Samoa, o lo tapo I mai, ai siri ai, mo se vi inga o tātou o tua. Ia manuia tele, nei tai au ma lo tō wala wina. Isi whasi silanga, ar whonftalai. Mo si fia al Palemene, o tauri maina nei se whai tionga tu sia. Isi e whātatau se langa ino se mtaupu tau tūlanga lo ia. E peo na ia e tūlafon tū mau, tasi fitu walu pui tasi. O lea whai tionga tu sia, ta wala mai stasi o usufono nei maota. Whaasanga I se isi usufono o Palemene. Sai mai ingo tūlafon tū mau, tasi walu o pui tasi. Ua mai a o na tuina atu e le ana le nem ta upu, ia le kopi o le nei whai tionga I le usufono o lo whaasanga iai. Mo lona si le fia manino o le mta upu. Le usta ia wai ingo tūlafon tū mau, tasi walu o pui lua. Ua o li poti ina mai ai, ma whaelo ina atu mo si le fia le mota. Ina ua mai a o na urua I whaelo atu, e le e ana le whai tionga, I le usufono o lo whaasanga iai le whai tionga. Sai tūlanga alo ia o tō whinga, whaasui ma malu le mota, o le a le ma whai o na o whaelo ina atu, I le nei tai au ia suafa o usufono, o a fia le nei mta upu, ono sa mta upu e le o istūlanga ua wha maonia. Tu sai mtulafon tu mau tas fitu walu, pui lua, o le a ilo inga e whongaftalai, I le tūlanga o le whaitionga, po o le nei mta upu mo sana whai unga, po ua a fia I tūlanga alo ia o le Palemene, I le mta upu o tu ina mai. O no lea, o te whaatonu inai le sui mamalu, o lo whaasanga iai nei whaitionga. Ina ia, tu ina mai se talitustusia le whaitionga o ia tauri maina, ia le siria le tūlai whaa, ia fiafi o la so lua su whaa mea lua, mo le ilo I longa le whongftalai. O le a whaasira sila alo ia lumo le Palemene le whai unga le whongftalai, nem ta upu, I lan whontanga o la so torsu tasi o me, lua. Tuinatu, li poti, komiti wha Palemene. Mua, pe Palemene lua filusu lua, pa lua filusu tolu, numero tolu. Li poti le komiti o vaenga tau le tamao a inga, le pe Palemene lua filusu fulu, pa lua filusu tasi, numero ona su malfa. Li poti whale tau sanga le mtanga le mango pisinisi, ala manuia maleipa mo le tau sanga whale tupe, lua fisulu iwa, lua filusu fulu, ma le lua. Pe Palemene lua filusu fulu lua, pa lua filusu tolu, numero fa. Li poti al komiti o le vaenga tau le tamao a inga, ile sa ro luafe, lua sultasi pa ono. Whaasisilanga o le amata whamaluina, o le tūla fono e fufua tau aile ava maalosi, luafe lua sifuru, o le whaalolo lau fionga. O le I whaawawina ngā luenga le Palemene, o le wa mai tau atu no fōa, le wa no foi mai le fōa o le sui mamalu mai maunga numero tasi, sa whai elfina ngalo le Palemene. Mai manatu fōa no fōa, ia o le a matalia tātou ngā luenga, o te tāpā lau whionga sui mamalu, ia mo sau whaato senga le maota ma le tunu. Tulai malo nganga whalo alo e whaopopo foi le whaafitain saunia e lau sunga le. Whionga le whongftalai le nei tai au. Tau foi nei tai au ia u ese foi langona. Le alwhai mai o le atunu uma whaatautoga foi nei sui ma malu le. Le nei Palemene e ala i tūwai o tina ia vi ia le tua. Al nei tūla ia e mati foi se avanoa ma se whaamoralonga le nei tū malo e ala le nei sui usufono. A malulu atu o a foi ni sila foi ma se amionga foi ma se anga o le tau tamali I sila foi ale nei Palemene e ala I lau whionga whongftalai whionga Tamaita'i Palemia ma le nai tū ma nei foi vaenga e malu ave I whale o tau whina ngalo nei tai au ma le alwhai mai whanunga le lei ia tuna I foi wa ngoto le la ia
o ne I tapea. Au langona au le nei sui usufono ia fa malulu atu fa pena foi tapu inga se utu malo yo la nganga ia le tulang na ia fa pena na malu le nei Palemene ia au avea foi ma mea ua ia is tulang o lape foi le nei tu malo ma le nei sui usufono ia avatu malu pu inga lau fionga fongtalai e ava tele le sui usufono le nei la foi se amionga ma se a tu ma se anga ua le sila ma o le tau tamali i le nai tu e pe on fatu ele la ia Faate amei nu le aina ia alo I luma so tatou ai pe nei tai au fo ia wa mai foi tali faaliali le tua ia le wa tali mai sui Tamaita'i ia le la fato ato al Palemene Samoa le wa mai nei sui Tamaita'i ia vi ia le tua ia o le tala na le nei tai au le fionga le Fonotaga me se le fionga Tamaita'i Palemene ma kapeneta ma le pai o le nei Palemene ia toi fo I mai le sui se a mionga fo I masianga o le tau tamali I lo tau sila I le Fonotaga o tonai ia ma le nganga whalalo I le fionga Fonotaga Ia, wa whamalo whaftai sa noa I lo fionga sui mamaru mai vai maunga numero tas. Ta ua fo nao ni tai au le ua e sa noa ma ua e whamau lalo mai fo I Palemene ia mese le whafunga anga le tunu. Ia, malo whaftai o e stasi sui matua o tatou Palemene whamoe moe atu. Tulanga alo ia o tatou Palemene whamoe moe o tō fionga. Tō te lango mai fo no foa wal tau veina o ngā ruenga le melea ia whaftai le fo whafonga atu ma le toa le pai o le maota. Ia mese le whafonga mai le tunu e mese ni tumalo. Ia whaftai o lewa e langona ina le taua o le tatou ngā rue whatasi. Ia ma tau soa whatasi le tatou venga. Au wā le manuia si o tatou tunu e mese labu. O tatou vala wina e tusa o tō whinga le tua tawala mai o tatou tumalo. Me le whaftai ia whaima a onga nei mea mo langa iluma me se foi o sui mamaru Palemene fa moe atu lo to fa nei fa pena na maua pele to file muma to pele tai ia wa lava le fono mamalu le tunu ta to fie ta to me lea ia malo fa tai fa fonga Palemene ia ta tonu ia o le fo mangalo sui mamalu tu sa foi tu langa sa iai me lea ia sanga yane ai tai ia fa wina lo soifua ngalue ma lo soifua auna ia whawhawina ni tai au, ia ma whapena na whanga solo I pea le anga I lumo o tātou ngā ruenga. Lafor komiti o tūlangalo ia ma mi o tau loa. Tule mei lau whionga te whono komiti o tūlangalo ia ma mi o tau loa, lau whionga mi stārso fo maloina, ona po valasi. Tu maule ma malu ma pa ia lei mota e whauwhawai tūla whono a Samoa. Au au tūla I atu, le awa tele ma le whaalalo lau whionga le Fonotaga. Taluai ele mai ale lei lo ilonga al komiti tau o tūlanga tau alo ia ma mi o tau aloa. I le ngā luenga le tu ina mai ele nei whono au whai tūla whono. O te tūla I atu ai ma le whaalalo e whaatū le lafo e whapea. Mua, ina I atu sai ma ia inga o tūla whono tū mau se lau ona suluono pui lua. I tā sanga ina ai se whaatangana le whono au whai tūla whono. Mo se teimi whaopopo e whaawawai I loilonga ale nei komiti. Lua, e taluai o le tāua tele o le mata upu o lo ilo ina le nei komiti. O whaatatia e se ali tūla whono tū mau tolu se fulu pui lua. Ma avano ai le toe tāua au fia o le Palemene I le aso lua sulfa me lua afe lua. E te li poti mai ai le komiti o tūlanga lo ia ma mi o tau loa. O le lafo le lauto. Faluaina e le whionga le sulpanemia pa Palemene sta Faatautoga ma whainga whaiva. O siri para whamaunia lafo o ewhina ngalo e sao no mali oe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Ia ua tātou iai le si ui o tātou taurumanga. Ngā ruenga sa whaatulanga mo nei aso. E fwere manatu o se lao le leifo nei e wha leo tuai pea. Se la ngona no foa. Wā o tātou ngā ruenga e tau soa, tu laura ngana. O las fono nei, e leo au fia tātou ka lena o porkalame o fono o Palemene. Peitai, ono le lafo no wha mao nia o tātou maota.
Na to faila fono nei mo toe li poti mai ai. O le komiti tūlanga alo ia ma mio tau loa. I dem ta upu tau tūlanga alo ia e peon whaatonu ina ai e fono ao fai tūla fono. O lea na fonga alo ia o tātou maota i le lafo na talo mai ai te fono ma le komiti. E sira fia uma foi o tō malu mafo anga utu. O le mai o i longa al komiti. O nei fai mta upu, sa sira fia uma lava i la tō o a fia ai. Le tui na atu o le mta upu i le komiti, ma le taimi ufa maonia le Palemene e toi li poti mai ai. O le whanono anga o le nofoa, o le lea mana ia o le mamalu o le Palemene. Se i vanga nā o ni ngase, ma ni whaalawe lawe tutupu whafusei. O na whaalawe la vea lea o tātou au wai ngā ruenga whai o le Palemene. A oisi lava tuatuangia. E ta tau lava on wha mua lo tātou wala awena. Sa le tau on tūlai mai nei whawhitauri. E meise e o loo mana o mia al komiti mo lato mta upu pe na iei luma al komiti. O leo toi tolpo ngā ruenga al Palemene. Ia, la ngona i lava le whanonoa. A sir fia le tātou maota ia tū mau le mamalu al Palemene. Alo lofa, sui mamalu ia tau tū nā o tātou wala awena. O lo talo mtapo i mai le tunu mo lana Palemene. O nās whamanatu mo le leifa ngā solo tātou ngā ruenga. Ia ai ua whamalo le usufono nei tai au i le paia o le Palemene. Samoa malau tapo inga, i au tūlanga whaalupe le peina, whamalo whawhitai. Manuia lava le alwhaiva o lau Palemene, o no le mana o la o tau tapo inga. Whamangalo singa ngana o sala lau Palemene nei aso, anga le leile atua i si o tātua tunu, e fuafuanga o tutoe nei aso. Pe a tatala ar while li, pai o maota, ia mua au mumuni au le li, i le afi o atu. Mor silfia, o saunia o tātua official, tā maftanga o tai au, tātou tāl sua whatasiai, e a tātou tolpo. A tātou te lei tolpo, o te tāusang atu i le usufono, o te tāusang atu i lau fionga le ministar so i fua maloloina, le taitai fono o le komiti, tau aloa te saunia se tātou te tālu. Tātou wha maulalo le tua le tālu. O mātou moli mawina le nei tai ao lau fio, li file mu ma le toa file mu. O mea uma i tutono le nei Palemene. Whaafonga Samoa i le nei aso. Ma lo usufono mai le langi i lau fio, whaaftai. E mātou whapelea, ia fo i lava le vi inga i lau fio. Wa o lau fio e ou le vi inga o malawa. Ia tū mau mai lunga o le nei Palemene ma Samoa atoa, whaamanuianga a oe le atua le tama. Oe le atua le alo, ma le atua le ngang sa. Nei se o atu le whaavau lava. Amen. O te whaasisilatu a tolpo nei tau manga al fono awhai tūla fono, te auria le tūla iwa tolsfulu, i le tai au le so lua su wha me, lua o lua lua.